Cynllun Cymorth Cynsaf Ystrad Gynlais First Aid Project. Mae Cynllun Cymorth Cynsaf Ystrad Gynlais yn brosiect cymorth cynsaf a sefydlwyd gan bobl ifanc ymhwys i addysgu pobl ifanc eraill i roi cymorth cynsaf a'r cyfan trwy gyfrwng y Gymraeg. Fe wnaeth y bobl ifanc redeg sesiynau ar draws de Powys ac mewn siroedd eraill hefyd a darparu hyfforddiant cymorth cynsaf i bobl o bob oedran, nid pobl ifanc yn unig. Maen nhw wedi llwyddo i achredu 43 o bobl ifanc eraill a fyddai bellach yn gallu ymestyn bywyd rhywun arall nes byddai'r gwasanaethau bris yn cyrraedd. Cabinet Ieuenctid Bro Morgannwg. Adroddiad ynghylch cludiant i ysgolion. Pan ddywedodd pobl ifanc wrth Gabinet Ieuenctid Bro Morgannwg fod gwasanaethau cludiant i ysgolion uwchradd yn fater pwysig iddyn nhw, penderfynodd y cabinet llunio adroddiad Cabinet Ieuenctid Bro Morgannwg ynghylch cludiant i ysgolion. Gan sicrhau mae cludiant i ysgolion uwchradd oedd ei blaenoriaeth, fe wnaeth y cabinet ofyn i bobl ifanc eraill lenwi holiadur ac yn arhanwyd eu canfyddiadau ar sawl sy'n gwneud penderfyniadau yn y cyngor. Fe wnaeth gweinidogion ddarllen ac ystyried yr adroddiad hefyd. Ar ddiwedd y prosiect, cafodd aelodau'r cabinet disgrifau am wirfoddoli rhwngth 50 a 100 awr yr un. Iaith Plus. Gweithiodd yr Urdd gydag iaith y Ganolfan Cynllunio Ieithyddol i ddarparu cyfres o weithdai i hyrwyddo buddion dwyieithrwydd trwy gyfrwng prosiect Iaith Plus. Fe wnaeth y gweithdai rymuso pobl ifanc i redeg eu sesiynau hyfforddiant eu hunain yn eu cymuned ac yn eu hysgol ar nod oedd ceisio newid agweddau at y Gymraeg. Cafodd y bobl ifanc eu hyfforddi mewn ymwybyddiaeth o iaith, sut i redeg gweithdi a sut i greu adnoddau marchnata effeithiol. Penderfynodd y bobl ifanc gynhyrchu clip marchnata dwyieithog a gafodd sylw yn y cyfryngau cymdeithasol, mewn papurau newydd ac ar S4C. Fforwm Ieuenctid Sir y Fflint. Bydd Fforwm Ieuenctid Sir y Fflint yn gweithio i sicrhau fod pob grŵp yn y sir sy'n teimlo ei fod yn cael ei dangynrychioli yn cael gwrandawiad. Byddan nhw'n trefnu digwyddiadau, codi arian ac yn gweithio'n agos ar gymuned sipsiwn a theithwyr i'w cefnogi i fynychu cyfarfodydd fforymau. Byddan nhw hefyd yn hwyluso gweithdai gwella ymwybyddiaeth rhyngweithiol i bobl ifanc eraill am faterion fel yr argyfwng yn Syria, ac maen nhw wedi cynhyrchu adnoddau ar gyfer ysgolion i'w defnyddio i helpu i chwalu rhwystrau. Mae'r fforwm yn golygu fod gan holl bobl ifanc Sir y Fflint gyfrwng i fynychu eu llais, waeth beth fo'i cefndir.